Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan mempresentasikan bagaimana cara membuat PPT infografis. Di sini saya buka dulu aplikasi PowerPoint. Lalu saya akan menambahkan gambar yang sudah saya download tadi. Ini kita paskan. Kalau sudah saya akan menambahkan teks. Sudah saya akan membuat slide baru dan menambahkan gambar atau background ya. Ini kita copy saja untuk slide selanjutnya. Kita copy slide untuk slide selanjutnya. Lalu membuat kotak. Baik, selanjutnya kita akan menambahkan action ya pada tulisan ini. Ya, berhasil ya. Lalu kita akan memberikan action yang sama pada tulisan ini dan ini. Selanjutnya kita akan membuat yang slide ketiga ini. Kita buat juga kotak. Selanjutnya kita masukkan ya materinya di sini. Insert text. Slide selanjutnya tinggal kita ganti aja isinya, tulisannya. Selanjutnya kita tambahkan gambar hewannya ya biar lebih jelas ini hewan apa. Tambahkan hewannya, simpan di sini saja. Sudah, baru gambar yang sama juga di bawahnya. Jika sudah ditambahkan gambar ini juga, selanjutnya kita akan mengaction setiap tulisan ini agar bisa diklik gitu ya. Ini klik. Sudah seperti ini kita bikin menu back ya agar bisa kembali ke menu yang utama tadi.
Baik, selanjutnya kita baik, juga sudah kita beri action juga. Insert action, hyperlink to, pilih slide. Kita akan balikan ke slide yang kedua ya, seperti ini biar dia bisa kembali ke sini. Oke, lakukan hal yang sama pada bagian sini juga seperti tadi. Slide 2. Oke. Dulu di sini ya, jangan lupa. Di sini kita beri action juga seperti tadi sama. Untuk slide-nya dirubah ke slide yang pertama. Oke. Jika sudah, kita coba ya. Sebelum kita mulai mencobanya, kita ke transisi dulu. Transition, lalu matikan checklist yang on mouse click ini, agar nanti pas sudah kita coba ya, ini tidak akan terpencet di bagian lain kecuali di bagian yang sudah kita actionkan tadi. Oke, jika sudah, kita coba ya. Lalu kita akan memilih singa atau kuda Nil. Yang pertama kita singa dulu ya. Nah, muncul tulisan seperti ini dan gambarnya juga. Kita back, kita lihat kuda Nil, muncul juga ya, ada materinya. Ini kita back lagi, back. Nah, selesai. Baik, itulah tadi tata cara membuat presentasi infografis ya. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.